Parlamentu Nasionál aprova jeneralidade Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022, ho votasaun a favór 44, kontra 0, abstensaun 21, iha uma fukun Parlamentu Nasionál Dili. Iha plenária aprovasaun jeneralidade Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022, prezide husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Longuinhos Guterres Lopes, partisipa husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ho membru governu sira, iha uma fukun Parlamentu Nasionál Dili, iha loron sesta-feira semana ne'e. Liuhusi aprovasaun jeneralidade Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022, tama fali ba debate espesialidade iha loron segunda-feira, loron 6, fulan Novembru tinan 2021. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hatete, governu hatene katak mudansa hotu-hotu ne'ebé sei akontese iha rai-laran, sei la fasil no só bele akontese iha ema hotu nia kontribuisaun. Governu hatene katak mudansa hotu-hotu ne'ebé sei akontese iha ita-nia rai sei la fasil. I só sei bele akontese se iha kontribuisaun ita hotu nian. Hanesan mudansa sira ne'ebé hala'o daudaun iha finansas públikas, hodi hili modelu orsamentu programa no rezultadus. Sei ajuda tebes ita uza ita-nia rekursus ho forma sustentável, hodi benefisia ita-nia povu no nasaun iha tempu naruk oin mai. Taur hatutan atu kontinua hametin pás, haburas dezenvolvimentu umanu no dudu kresimentu ekonómika. Hametin pás, haburas dezenvolvimentu umanu no dudu kresimentu ekonómiku, hodi hadi'a padraun moris povu Timor nian. Diskusaun no debate iha espesialidade sei tuirmai. Governu promete atu kontinua ho kontribuisaun ne'ebé bele, hodi akomoda preokupasoens no kontribuisaun sira hotu ne'ebé sei aprezenta durante diskusaun iha espesialidade to'o aprovasaun finál globál. Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Longuinhos Guterres Lopes, fó sai rezultadu votasaun ida. Distintus deputadus, rezultadu votasaun: a favor 44, kontra 0, abstensaun 21. Nune'e, proposta de lei número 35/54, sobre o Orçamento Geral do Estado para 2022, aprovado na generalidade. Tanba aprova ona ba jeneralidade, tuir prosedimentu sei hakat ba diskusaun aprovasaun espesialidade, hahú loron 6, fulan Dezembru tinan 2021. Tanba aprovadu ona jeneralidade, tuir prosedimentu, ita sei hakat ba diskusaun i aprovasaun iha espesialidade. Ne'ebé, tuir kalendáriu, ita sei hahú iha dia 6 de dezembro 2021. Dirce Araújo, Televizaun Timor Post.